Esa mau main apa? Pegang. Siap. Nyalain dulu. Yang kecil kan? Iya sedikit-sedikit atau biar nggak kaget. Aisyah main apa? Mau? Nunggu giliran? Kapan jatuhnya? Lama-lama tuh. Nanti dia jatuh sendiri. Iya. Oh, udah gede. Apaan yang kecil-kecil? Udah takut kayak tadi. Kan tadi mah angin. Nanti jatuh. Siap. 1 2 Tah, Mana? sama ya. Nanti kakak gedein. Ini. Tuh. Yeay. Lagi? 1 Gedein gerak. 2 3 Dia mau angkat mah. Tuh kakak lihat masih ada yang kecil. Ya nanti ayang takut kayak tadi. Enggak sok. Aduh. Wah. Gue rasain. Aduh. Aduh. Buruan gue lihat ke bawah. Ambil bolanya, ambil. Ambil di Bukannya bawah. itu yang di bawah, yang di bawah. Sini mau bantu. Ambil. Di bawah, yang di bawah. Yang di bawah itu, yang di bawah. Wah, sedikit lagi. Yeay, sedikit lagi. Hore. Mandi motor. Ini satu lagi bang. Yeay, finish. Nya. Ambil balonnya, ambil. Ambil nggak apa-apa. Tuh. Oh, ada karet. Matiin. Yipi. Kok beda ya ini? Nanti dulu. Warnanya? Ya beda-beda. Kok enggak ya? Ya kan nih. Wow. Lagi. Ayo saya lempar. Yang kencang. 1 2 3. Asyik.
lagi. Sama Ayesa lempar. Yang kencang. Nanti buatnya. Nanti aja. 1, 2, 3.